Atekere na iturukana olomuntu sokinya kezi da eterekina keda ationzi na da kipi, nepe kainya kanu da ibaren, anyone da chorakine President Museveni airutaro kecho tomano Karamoja. Kugwani ecamit eboŋorete, amin koloro nacakini akop acak. The Turkana land there, there is nothing like water or grass anymore. Eŋarenok lu da omoroto kezi akwan ebakasi ebe, epolo kesi eyaloŋoŋo ebe arai etwakata ibaren lu da otomano Turkana, emameuna ipuc otomano Karamoja. Drought, serious drought. And some of them are saying we better go to Uganda if they want, let them kill us if they want. Some of them even tell us that now, you people of Uganda, if this drought kills all the animals and kills all their people, we shall come for the cows in Uganda. And that statement, we should not take it lightly. Tuda ilipata apugan aitimi Turkana ka aitigogoŋo akiro nu da inerunu kanu da ipuc. Well, that our sister country is hit by drought, total drought. There is no water, there is no food, there is no grass. Completely, there is nothing. But what is embedded into the Karamojong, it's only total drought, which is very bad. I want to thank my division commander, Nabasa Lata. Let's first carry peace dialogue, then other things follow. Roko jiŋ ekotuŋa, ŋin roko nabla kanto yadi okuwar, kikila ŋun kokula apolon. Koto ŋutuŋa Kenya ka lua Uganda, ewaakisi ekoko nyara lotuŋa luara luworiai. The state should prepare the consequences of the executive order and not allow the Turkana to come in. His Excellency the President of the Republic of Uganda is the one who championed the East African Community integration. The spirit of East African Community integration is that the member states coexist, coordinate, and ensure there is free movement of goods and services across the borders. Now, why are we killing our own child? Konye do lwayora kezi da ebakasi ebe ainerunu na ŋezi da ebuni apedori arai ecamo apugan ŋin na da okinya aitolomun ituŋa lu da iyarete eswamaka lu da apugan pac ano Karamoja. Should also be able to avail with us with the killers of the yellows that time. So if they could comply with all the things that are indicated in Executive Order number 3 of 19th of May 2023, everything can go well. For us, we shall continue implementing the directive from our Commander-in-Chief until we succeed. Otherwise, the message to them, we are still appealing to them that they should stop crossing into Uganda with their animal, with their gun, until the true country or the true president harmonize or handle that executive order. Apotu da ayatakisi ebe inyikokintos Iturukana lu da edakitos apopoŋo asuronokini keci otomano opotolo ekec, ibore yaŋauntu da anyinyura na epol. They are very hostile. Since the operation started, so far we have had two casualties. Incident was on the 10th, when I myself was going towards Mogos. I passed very safely. I saw some camels on the way. On my way back, 7 kilometers away from my headquarters here, these warriors attacked me. We responded just to deter them from injuring us, but they were many. They were many. Security team in Turkana is conducting the investigation. The investigation is ongoing, as we know that these criminals are also human beings who are on the run. To arrest them within the Turkana County, Turkana County is very vast. It will take some time, but at the end of the day, one day, one time, they will be arrested. As we speak, some of the names have been provided, but the security team are searching for these people because they are on the run. Godfred Eyoku, TV East, Moroto.